Hezh oa chom pas pell deus amañ bet e oa chom ba maner deus Sant-Zakiz. N'oûn ket peseurt maner oa, ma oa maner Venig pe oa maner Hayel, Younat. Met aze oa o chom. Hezh na douaroù, vanke ket douar, non, met an doc'h war oa bras e stal. Al loened, saout, kezeg, moc'h ha meoloù d'ober ar dro toull-traozen, mintin, diozourez, diozourezed, vanke ket labour ba Giersen. Tri faotr anezhañ. Daou re gousañ oa ket intra lâr dute. O zoa daou bo brav, nann a blev melen, nann a blev du, ha o zoa bet diskouet mat e oa bet ba skol, oa bet kaset da skol da Gemper ha da Rouen. Setu na eo deskadurezh matre netra lâr dute. Ha paourkaezh Yann. Yann an trede paotr madoù. Hezh oa gwall aflijet. Hezh oa kromm, kamm ha luch e zaoulagad. Met bon, paotr mat oa Yann, hezh oa jentil ken-ken ha oa ket bon, paotr int mat. An aotrou-se na tou'n traoù eürus ha gouskoudoù hezh oa maleürus ken-ken. Peogwir e oa eñ klañv. E fri oa klañv. E fri oa tev, koant, koant, digonfort ha zivere peupred lin brein du-hont. Ha setu voyons maleürus ken-ken oa bet klasket milicinerien, oa bet klask diskonterien, sorserez, sorserezed. Den oa deuet 'benn da bareodon e fri. Setu voyons maleürus ken-ken. Ha diouzh digouezhet ar c'hlasker bar ba tier, a oa bet digemer mat gant an aotrou e c'han, oa servijet deus taol, a-benn oa ket stin d'hor mont kuit, deomp deus lâret an aotrou. C'hwi zo un den a zigemer mat-tre an dud paour. Ha setu me zo c'hoant lâret deoc'h, ba pelec'h 'vefe moaien deoc'h kaout louzoù da bareo deoc'h ho fri. Peogwir m'emaon tuel Menezioù Du, ba c'hoad don tuel Menezioù Du zo war gouz a zo ba loñch zo ken koulz ha n'eo ket damm bet mui ba e beg anezhi. Met ouzh n'eus un dra, n'eus louzoù a barez tout ar c'hleñvejoù. Graoñenn bibinik 'vez graet deus louzoù-se. Ha me zo sur ar maier da un-deiz deus ma ferzh d'er digemer mat. Ha un den n'int re gozh mont tuel Menezioù Du. Setu e bod Gousson, en Abeoù-Melen, zo deuet da wel e dad ha deus Lardon. Ma 'peus c'hoant eus sad ma yeo da glask graoñenn Bubinig u pareo da o fri. Ha ya, ma faot, met matre, kontant on ar EFR. Peche me kemer marc'h gwenn a zo ba c'haou, ar c'houchezeg. Peche ma hon reiñ deoc'h yac'had leung ha pezhioù aour. Ha poti bet mont da glask din graoñenn Bubinig. Ha pouillonk, hen a blev melen, ramp ar e varc'h. An traoù tud gantañ, ha mont, ha mont, ha lezel da vont kempel oa loñch un gouz tu al Menezioù Du. Met bon, kaer oa gortoz, dezhe e Pouillon du dir. Paset bloaz, oa ket diwezhat ba gêr. Ha hezh e amzer hir, c'hoant eo e bod, eñ kousont deus e bod, deus e tri faotr. Ha setu an eil paotr, en a vlev du, deut da wel e dad. Neuze ar ma peus c'hoant eus ad, ma zo c'hoant da glask graoñenn bibinig da soñ d'ur o fri, ha da heul ma glask war-lerc'h ma breur ha ma zigaso mont da gêr. Oh, me gred ar ma he zo bet kollet tev da gêr ha ma treuz gwalenn an hoc'h ouzhpenn. Oh, les an hini da vont. Bon, ma peche me kemer marc'h du a zo bac'ho, ha setu ul yac'had leun gant pezhioù arien. Ha yon, ramp ar varc'h, traoù kuit gantañ da gas graoñenn bubinig ha mont, ha mont, ha lezel da vont. Met n'amzer vez hir 'benn 'vez c'hortoz ar mab, met 'benn ma vez c'hortoz ar daou vab, 'vez hiroc'h c'hoazh an amzer. Ha aze 'oa paset daou vloaz ha den bet 'oa deuet da gêr. Ha neuze, Yann, ken aflijet, ken kromm e gein, ken kamm ha ken luch e zoulagad, 'oa deuet da gaout e dad. Allez, messad, les an hini da vont da gas graoñenn Bupiniet evit pareout o fri. Oh, me forc'h ez podek. Mort eo bet kuit james deus am. Hein, vi vo kollet ter ket benn da gaout graoñenn Bupiniet. Pe yaou, les an hini da vont. Peche me ret tamm mont e dimp. Ha setu un tad neus ret tri pezh gwinrell dañ. Ha neus yo lâret donc peche me kemer nazenn a zo boc'ho ha kerzh da glas graoñenn Bubinig ha yon da lâr ha ma zigaso ma daou vreur da gêr ouzhpenn hein, ran da glas ar lec'h. Ha setu Yann ken kromm, ken kamm ha ken luch zo abeg, zo debenn da vont ramp ar nazenn, an traoù kuit gantañ dre parkeier, lanneier, c'hoazeier, traoù kuit gantañ tual menezioù du. Ha ma n'eus ket, lañch, lec'h war war gouz, ha vuion ket re petra neus kontet de war gouz, met ret eo bet dont diouzhtu graoñenn Bupinig. Ha yen eus lâret on. C'hwi, Yannig, ken kamm, ken kromm ha ken luch o lagad, c'hwi zo podek mat. Ha c'hwi zo boch ha gwelloc'h evit ho taou vreur. Peche me mont da gêr, ha sa mont da gêr, c'hwi basio biv n'ostaleri. Ha c'hwi welo o daou vreur zo aze, ribotal da ober bamboch. An traoù kuit gant Yannig gant e graoñenn Bubinig, traoù kuit gantañ da gêr. Ha just neus eomp paset ba direct n'ostaleri. Neus eomp klevet tud kano ha c'hoarzhin. Ha ma eo bet ziskoudal dre prenestr. Ha petra neus eomp gwell? E daou vreur a oas Plarion gante Pepin e goñsoù ar o benn o daoulin ha oa an gwin gante ba o dorn. O, ha neuze daou vak an gwenn ha an du a staget deus na yen ba porzh, just neuze staget nazenn tal-kichen daou vak. Ha ma eo etre, ha neuze ah, ah, sa mort daou vreur. Poent eo mont da gêr, poent eo mont da gêr. Oh, Yannig, dedamp da un tas hag an Faut ket dimp, damp da gêr, mont. Ha ma yer hon da gêr, daou vreur kouson ramp ar o marc'h, hon da geton, ha Yannig ramp ar naz, hon ar o lerc'h. Met n'hen zo hir du mont betek Sant-Etiez, betek mañ, ha det c'hoant de Yannig da zizour un tammig bin. Ha ne lâr d'e daou vreur, Kotet an him tammig bin, me zo memes c'hoant stotet da di mont. An daou re all kotet, tammig bin. Ha Yannig zo bet ba toull-karr, toull-karr tra bras. An daou re all n'eus him gleet o daou, zo det dre dreñv, nan eus distag mell-taol bazh ar penn Yannig hag an ell eus plantet don goutal bei galon. Led Yannig. Setu neuze tapet gant pipinig a oa gant Yann, oa un toull pas re don d'an toull-karr, lak Yannig ba an toull, tammig douar er ribor, mat pell zo, an traoù kuit da gêr gante. A-benn ma eo digouezet ba gêr gant gant pipinig, un tad oa kontant. Kaout e daou mod re gouson, ha gant pipinig ouzhpenn. Front tammig bin gant pipinig a e fri, paret e fri diouzhtu. Bost eo un traoù mat. Ha un aotrou n'a ket soñj deus Yannig Minon. Ben fin, det soñj d'an memes tra, met hestet eo da gêr, non? Oh, met d'am soñj, se zo koll ha de lâr d'un daou reell, oh, me gred ar ma koll me fobin ganin. O pas, ket ket vil, hestet eo da gêr, ez eus chom ober poz, ez eus ket ar yong bennak ha ma chom ganti. Hag bost oa chom an traoù. Hag an dioz oa mouskornig a oa tiwall e zionet, e pennoù dion, ba pra bras. Ha ne zion ket un huital. An douar oa un huital. Ha ne zion tapet huitalsen, an huitalsen ben eus fouet barzh huital gane. Me breurig borneus, me led Yann ba ar prad. Me breurig borneus, me led Yann ba kornig ar c'hloar. We going bipinig, tra la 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 la. We going bipinig, ah oa det ganim uim sad. A soldol ve c'hwet ben huitalsen, ve ket memes don. A ga huitalsen podek mouskornig na ket hirnaj minon. Tu vois les zionet ba pra bras. Hag an dioz, naotrou a oa d'ober an droia bal ba rannvro, ha pa siel ba tal kichen prat, neus ion klevet zonsen. Mem zon. Me breurig war neus, me led ba Yann ba kornig ar c'hlan. Mem zon. Ha ma ion dichinet deus c'har, deus e charaban, ha neus ion lar de mouskornig Wer ferket dim o huital? Oh, nan hat. Diboam deus an huitalsen, me chetan hirnaj be mi. Setu, nan, nan, wer zent non da. Me lar naotrou, ma trost te fer betek maner, mer maner sanzetjes? Oh ya, ma beus c'hoant, me huital betek maner sanzetjes. Ya, dro zo posub. Ah, setu, ma peus c'hoant met eo ben sul. Ah, sul a lec'h, oa pred bras ba maner, l'un traoù lipous an daol, vanket e schis, vanket ket la gout, tout dud oa kontant, miolet oaz, vintin oaz, tout dud oaz. Ah, mouskornig gai huital. A ben ma bet echu de pred, bram lar naotrou, mouskornig zo c'hoant de gant war ar zon, hag a zonsen vo guid virion. Ha setu mouskornig neus tapet e huital. Yann ba kornig ar Yann. Bon, bon, tu c'hoant gant ez ar dro, oe d'an fall. Ha setu me breurig por neus me led Yann ba kornig ar Bon. An daou paotr e gouson zo det gwenn o fas ha tapet granerz gante. Ha neus naotrou neus lard, miolet, tierz de c'hochezek, digast eiz marc'h ar leur, ha staget pep marc'h deus pep dorn ha deus pep trot daou meus daou faot. A benn ma bet staget chezek deus un treid ha deus dorn daou gouion. Naotr zo det, neus stlaket e fouet ba gaol ar chezeg sa kri Ei! An daou baotr zo bet palefarzhet. Ha setu Mouskornig zo distro de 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 brad, lec'h ma eo an tioul e zionet, ha c'hwitalet taok ha Bichenard doc'h. Ma troz peus ket duit petra oa Nutalexen. Nutalexen oa naskorn bin bez Yannig. Eus an koad lardon. Zo bet kontet gant Anne Roux, ganet Neonik, ganet ba Kerzain, ha neuze eo klevet goñj eus deut ba Kergouz d'an Alek. Dro bleio Wigan gant Meol a oa ganet dro bleio 3 ha 75.